Chapitre 2. Un chat grand, noir et gros. J'ai beaucoup de... Grand, noir et gros. J'ai beaucoup de peine à te laisser tout seul, dit l'enfant en caressant le dos du chat grand, noir et gros. Puis il continua à remplir son sac à dos. Il prenait une cassette du groupe Pur, un de ses favoris, la rangeait, hésitait, la sortait et ne savait pas s'il la remettait dans le sac ou s'il la laissait sur la table. Il n'arrivait pas à décider ce qu'il allait emmener en vacances et ce qu'il allait laisser à la maison. Le chat grand, noir et gros le regardait avec attention, assis sur le bord de la fenêtre, son endroit préféré. « J'ai pris mes lunettes pour nager. Zorba, tu n'as pas vu mes lunettes? Non ? Ah, tu ne les connais pas, toi, tu n'aimes pas l'eau. Tu ne sais pas ce que tu perds. La natation est un des sports les plus amusants. Des croquettes ? Proposa l'enfant en prenant une boîte de croquettes pour chat. Il lui en servit une ration plus que généreuse, et le chat grand, noir et gros se mit à mastiquer lentement pour faire durer le plaisir. Quelle croquette délicieuse, craquante, au bon goût de poisson. C'est un garçon formidable, pensa le chat la bouche pleine. Comment ça, un garçon formidable, le meilleur, corrigea-t-il en avalant. Zorba, le chat grand, noir et gros, avait de bonnes raisons de penser cela de cet enfant qui dépensait son argent de poche en délicieuses croquettes, qui nettoyait la litière de la caisse où il faisait ses besoins et qui l'instruisait en lui parlant de choses importantes. Ils passaient de longues heures ensemble sur le balcon à regarder l'activité incessante du port de Hambourg. Et là, par exemple, le garçon lui disait « Tu vois ce bateau, Zorba ? Tu sais d'où il vient ? Du Libéria, un pays d'Afrique très intéressant parce qu'il a été fondé par des hommes qui avaient été des esclaves. Quand je serai grand, je serai capitaine d'un grand voilier et j'irai au Libéria. Tu viendras avec moi, Zorba ? Tu seras un bon chat de mer, j'en suis sûr. » Comme tous les enfants des ports, il rêvait de voyages dans des pays lointains. Le chat grand, noir et gros l'écoutait en ronronnant et se voyait aussi à bord d'un voilier sillonnant les mers. Oui, le chat grand, noir et gros avait beaucoup de tendresse pour le garçon et il n'oubliait pas qu'il lui devait la vie. Zorba avait contracté cette dette exactement le jour où il avait quitté le panier dans lequel il vivait avec ses 7 frères. Le lait de sa mère était tiède et doux, mais lui, il voulait goûter ces têtes de poisson que les gens du marché donnaient au grand chat. Il ne pensait pas en manger une entière, non, il voulait la traîner jusqu'au panier et là miauler à ses frères. « Assez de téter notre pauvre mère, vous ne voyez pas comme elle a maigri. Manger du poisson, c'est la nourriture des chats des ports. » Peu de temps avant de quitter le panier, sa mère lui avait miaulé très sérieusement. « Tu es agile et malin, c'est très bien, mais tu dois faire attention à ne pas sortir du panier. Demain ou après-demain, les humains vont venir décider de ton destin et celui de tes frères. Ils vont sûrement vous donner des noms sympathiques et vous serez assurés d'être nourris. C'est une grande chance de naître dans un port. Car dans les ports, on aime et on protège les chats. La seule chose que les humains attendent de nous, c'est que nous éloignions les rats. Eh oui, mon enfant, être chat de port est une grande chance. Mais tu dois faire attention, car il y a en toi quelque chose qui peut faire ton malheur. Mon enfant, si tu regardes tes frères, tu verras qu'ils sont gris ou rayés, comme les tigres. Toi, tu es né tout noir, sauf la petite tache blanche que tu as sous le menton. Il y a des humains qui croient que les chats noirs portent malheur. Ah, c'est pourquoi, mon petit, il ne faut pas sortir du panier. » Mais Zorba, qui était alors une petite boule de charbon, quitta le panier. Il voulait goûter une de ces têtes de poisson. Et il voulait aussi voir un peu le monde. Il n'alla pas très loin. La queue dressée et vibrante en trottant vers un étal de poissonnier, il passa devant un grand oiseau qui somnolait, la tête penchée. C'était un oiseau très laid, avec une énorme poche sous le bec. Soudain, le petit chat sentit que le sol s'éloignait de ses pattes, et sans comprendre ce qui lui arrivait, il se retrouva en train de faire une cabriole en l'air. Se souvenant de l'une des premières leçons de sa mère, il chercha un endroit pour retomber sur ses 4 pattes, mais en bas, l'oiseau l'attendait, le bec ouvert. Il tomba dans la poche. Pouf ! Il y faisait noir, et ça sentait horriblement mauvais. « Laisse-moi sortir, miaula-t-il désespéré. « Ah bon, tu parles. Quelle bête tu es, croissa l'oiseau sans ouvrir le bec. « Laisse-moi sortir ou je te griffe !» miaula-t-il menaçant. « Oui, je crois que tu es une grenouille. Tu es une grenouille ?» croissa l'oiseau, toujours le bec fermé. « Je m'étouffe, oiseau idiot !» miaula le petit Zorba.
Oui, ouais, t'es une grenouille. Une grenouille noire. C'est étrange, croasse à l'oiseau. Je suis un chat, je suis en colère. Laisse-moi sortir ou tu vas le regretter. Miaula le petit Zorba en cherchant où planter ses griffes dans la poche sombre. Tu crois que je sais pas distinguer un chat et une grenouille? Les chats sont poilus, rapides et ils sentent la pantoufle. Toi, t'es une grenouille, voilà. Une fois j'ai mangé des grenouilles, c'est pas mauvais, mais elles étaient vertes. Dis donc. Tu serais pas une grenouille vénéneuse, par hasard? Croissa l'oiseau inquiet. Oui, je suis une grenouille vénéneuse et en plus je porte malheur. Quel problème? L'autre jour, j'ai avalé un hérisson vénéneux et il ne m'est rien arrivé. Quel problème, hein? Je t'avale ou je te crache? Réfléchit l'oiseau. Mais il ne croassa rien de plus car il s'agita, battit des ailes et ouvrit finalement le bec. Couvert de bave, le petit Zorba sortit la tête et sauta par terre. Il vit alors le garçon qui tenait l'oiseau par le cou et le secouait. « Tu es aveugle ou quoi, pélican imbécile? Viens, mon chat. Un peu plus et tu finissais dans le ventre de cet oiseau. » Et il le prit dans ses bras. C'est ainsi qu'avait commencé cette amitié qui durait depuis 5 ans. Le baiser de l'enfant sur sa tête éloigna ses souvenirs. Il le vit enfiler son sac à dos, marcher vers la porte, et de là, lui dire encore adieu. « À dans 2 mois, je penserai à toi tous les jours, Zorba, je te le promets. »« Au revoir, Zorba, au revoir, mon gros !» crièrent les 2 petits frères du garçon. Le chat grand, noir et gros entendit qu'on fermait la porte à double tour et il courut jusqu'à la fenêtre sur la rue pour voir sa famille adoptive avant qu'elle ne s'éloigne. Le chat grand, noir et gros poussa un soupir de satisfaction. Pendant 2 mois, il allait être le seigneur et maître de l'appartement. Un ami de la famille viendrait tous les jours lui ouvrir une boîte de nourriture et changer sa litière. 2 mois pour se prélasser dans les fauteuils, sur les lits, ou sortir sur le balcon, grimper sur les toits, aller jusqu'aux branches du vieux marronnier et descendre le long de son tronc jusqu'à la cour où il retrouverait les chats du quartier. Il n'allait pas s'ennuyer. Pas du tout. C'est ce que pensait Zorba, le chat grand, noir et gros, car il ne savait pas ce qui allait lui tomber dessus très bientôt.